Assalamualaikum, welcome back to my YouTube channel Denovita. Jadi di video kali ini aku mau mukbang, tapi sebelumnya maaf kalau suaranya kurang jelas karena di sini hujan gede dari tadi sore sampai sekarang. Jadi hari ini kita mau mukbang lagi. Jadi ini dia menu kita hari ini, pastinya ada nasi, terong goreng alias tauwang. Ini ada pete alias potai, pasti ya sambal, lalapan timun, terong mentah. Kenapa ada terong mentah? Karena aku penasaran rasanya kayak gimana. Soalnya aku lihat kayak orang makan terong mentah itu kayaknya enak. Jadi aku penasaran. Ada kol dan ayam. Sebelum kita mulai makan, untuk teman-teman yang belum subscribe ke channel Denovita, jangan lupa subscribe dan nyalain notifikasi tanda loncengnya. Like video ini jika kalian suka dengan video ini, dan share ke seluruh media sosial yang kalian punya supaya teman-teman yang lain pada tahu. Jadi aku sekarang udah lapar, udah jam 10 aku belum makan. Mari kita makan. Sambal. Dikasih terong. Terus bismillahirrahmanirrahim. Oke. Jadi aku goreng petenya pakai kulit supaya wanginya lebih gimana gitu kalau pakai kulit. Ayam. Bismillah. Jadi di sini dari tadi sore, dari jam 4 apa jam 3 gitu hujan gede sampai sekarang masih hujan. Deg-degan mau makan terongnya, deg-degan. Soalnya belum pernah makan terong mentah. Kita tambahkan ayamnya. Enak ternyata terong mentah, manis tapi keras, enak. Terong mentah keras tapi
Jadi intinya jangan pernah bilang nggak enak, coba dulu baru kita tahu itu enak nggak enak. Keras ya. Lupa kalau ada kol. Habis. Ini enak, tapi sekedar enak, nggak bikin lagi manis. Kasih sambal, pete. Petenya kalau teman-teman suka makan pakai kulitnya bisa langsung dimakan. Kalau aku nggak, kulitnya nggak dimakan, dibuang. Ribet kulitnya buang. Tapi kalau teman-teman yang suka kulitnya bisa langsung makan, santap ya. Nikmat. Pete
buang kulitnya. Ayamnya udah tutup. Bismillah. Ayamnya Pentenya habis tinggal kulitnya. Jadi tadi anak bayi bangun. Sekarang aku mau ngasih suapan terakhir. Aku mau makan pelan-pelan lagi. Ayam sambal nasi. Ada pete satu, pete sisa satu. Pete. Kol. Tambah sambal lagi. Gede banget kol. Suapan terakhir. Lengkap. Timun.